Haji lem teben nya primes dora bera gamladan bonyang ji nyani kani gadi leng nagop gop daku nyani boja ga nami kotura yerte DJ nyamle do agik ba kana gadi leng nyan nyani DJ lo lai do tita jaga leng agik nyai ba nyan DJ jang da polset suit tebe yang gamle yang gam lasok jai lai kana DJ agik ba video leng na yerte na bonyang tonan ji please channel nyan tak meda ga yer rende channel subscribe marba barok ke comment box leng jang deng galam ba yang gam DJ yang gam memberi sadate kata tok leng ba bonyang ji jaba alen video na agik ba gejai ba kena naga masnok jai kena agik ba gari lenga kena por layam lai agik ba por ganur rendang gamle kena naga sok jai la asok jai lai gam dan oke ganur rejang dan itu oke bi jarak dalang nomor asnok jai jaba nyenakan dong bas ngasuk tebe. Tergejai punyang dia naga asnok jai empro tem gari naga melak kepala lain sedikit ba lanado lai kande jai ba kan DJ nale bakle arambho dette jai ba tapi naja galan air lai jai ba kan DJ adu lai kan kan alo Ganesh ko Ganesh na visarjan ba kan lai jai do jai ba jaba kande age ba tak bela. Alen kani testing try abang jai ba Bojang ji aben agi le channel yanga mambre ite video le ngan aben agalam le thumbnail le ngan gajang ge agalam le ambe do bojang ji gajai ba kan video yanga mambre dale DJ pole set amben agi le do yanga mambre amben comment box le ngan agalam te janang dan okai bojang ji nyana okai takmeda ge botet channel le ngan agi te channel subscribe marba baro okai bojang ji ngan gamtai channel nengoi temiem le aben agi te gamla nyen der der daku baro kai tak meda ga ir channelnya subscribe marba kasat tang bonyang ji lem tabe.